Sose amaro pejgamber alejhi selam ni ćerda tabijatora pire puranenđe. Kova moram tumen te džanen ki istorija, anglalo Muhammed alejhi selam, von sovena pe, merol lengo dad, von ženina pe pe dasa. Pe pejasa, vallahi billahi. Diklan primer kana si pandž phral. Jekh si lačho, štar džungale. Hem phene kale lačhese, dikh bre čo phral, dali šunden but droma te phenel o lačho, na, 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 vov naj mo phral. Le si le aver tabijati, man si ma aver. Akatar jekh hambari avi. Znači, len sa lenga, savo džungalo tabijati, kaj amaro pejgamber alejhi selam pheno, naj o dad, a si e čhe manušeso. Jekh, hem kava ajeti fiksno, direktno odnosil pe kaj o pejgamber alejhi selam lija pe lumbaće čheja, a pe pastrkose romnja. I Zejneba. Vov bararda le e Zejde, hem vov lija lese romnja. Vau. Ki sura Ahzab. O Allah pheno, džanol so sijan čo ilo, so pejgamber alejhi selam perola mazuni, ka prasal mo narodo, me barardem le, me te lav lese romnja, hem o Allah dželle šanuhu pheno, tuće si kava ja Resulallah, na lenđe. Znači, kava si naredime e pejgamberese alejhi selam, na lenđe. A kana gova ajeti so pučlan ma, i ne slijedite pretke vaše. Ma džan palo tabijati tumare puranengo. Zavisila ka. Amare puranengo tabijati, savi Kurban Bajramo te falin. Te na dža pala len? Na, to te dža. Amare puranengo tabijati, si vi džierdan te ćare. Kava džierdan, me ni phendem harami. As ni vaćarav harami, mukav tumenđe kova, mangal tumen dičhen le. Si but buća harami andre. Vi te fali tu, ma to si harami. A kamoli te ćare jekh prazniko, maj anglal naj ćiro. Kava prazniko naj amaro, muslimansko. O dujto, but haramora ćerdon andre. Tu džane amende, amen kataro Bajramo avasa hem pijasa. Kaj ka džal maj dur, a kamoli džierdan. I ćara uzdaja pe duške, pe patra but, pe angre Velikdanose, moram te najara e čhavo rel. Pa prala, bali amen i ćardam, subhanallah. Znači, kana ka diče buća, a si jekh ki feja naj. Džierdanose, čhin će bakro slobodno, ako ime phenav će čhin. Ma przi e Devle. E Devle ma przi. A mora te vaćarav ano Allah, vallahi. Ako te čhine le, moram te vaćarav, bismillah, Allahu ekber. Ama so mangav te phenav. Ma le tu jekh bući hem phen e Devle so džive sikava. Se vallahi ka kaznil o Allah but pare. Ni troma. Kava si pravoslavcengo džive, vi man si ma ćefi te čhinav jekh bakro, bismillah, Allahu ekber, ha tuće mas. Ama phen, huljol o Hidri, thajlja si. Amare phrale šelera. Ko si maj baro? O Imam Huseino dali o Hidri thajlja si? Imam Husein. So si Imam Huseinose ni čhinen bakro? Si maj preče o Imam Huseino dali o Hidri thajlja si? Inšallah, jekh primer ka vaćarav. Premalo Džebraili thaj o Imam Huseino, gja kale veško so Hidri thajlja si. O Selman Faresija, selamullahi alejh, džal ki Hazreti Fatima, selamullahi alejha, a šunol o zoni Imam Huseino so te rovol. Kana avol ko vudar, o Imam Huseino hala rovol, ama maj crra, o biši ko korkoro džal. O ja Fatime, me šundem kaj rovola sa jekh saibija, va vaćarola, ma jekh so avilo Džibrili si tu dol lekun. Ko si akana o Džibrili, ko si Imam Husein? Kana o Imam Huseino, o Džibrili ćerol izmet Imam Huseinoso, ta ko si o Hidri thajlja si? Selamullahi alejh, von si bare, von si so, o Hidri si džuvdo hala. Ama našti te la pejgamberengo džive hem zorasa te ćera le ki feja. Naj potrebno. Ne slijedite prijetke vaše, te si len lačhe buća, dža pala lende. Te si len džungale buća, kaj štetini feja, vallahi trubul te čhude len. Preče o čačipe, so phralipe. Tamam. Apsolutno.